Tua kong gen nop thu in bang hiam cih leh, khatvei tak ciangin i mihing nuntakna sungah ei le ei i ki-et tak ciangin ah lungkiat huai thanem huai kisa in ah peuh kimawk lungkiat kha thei mawk hi. Tua ahih manin ah ei le ei ki-etna panin ah i thanemsak lo in ah mite zong a niam pen man pan mah in ah gualzawhna lawhcinna a na ngah hi cihte phawk a, khatvei ei le ei tungtawn pan mah in ah ei le ei mah tha kila kik a, i kipatphat mahmah ding cih thu gen nuam hang. Sente mihau khat ahi Jack Ma a kicipa pen mi kimin kithei hi. Ama i kalsuan zia, a nuntak ziate pen, a bavuahte khempeuh pen a patpan gen nawn kei ding a, ama i nuntakna tungtawn in ah i etteh thei ding thu pawlkhat om ding hi ci-in ah i thalak thei ding pawlkhat i genkhawm nuam hi. Jack Ma kicipa pen nidang in ah mizawng mahmah khat zong na hi ngei a, amah pen eite bangmah in ah a mel a sa zong na hoih khol lo, a tun a ban a thate zong na cing khol lo ahih manin ah a nasep seuhna peuhpeuh ah pen kinial den in ah nasep hong ngah zo ngei lo hi. Ahi zongin ah amah pen lungkia tuan peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah hong hanciam toto in ah tom gen to leng a tawpna pen tu ni dongin ah mihau mahmah khat hong suak to mawk hi. Hih tungtawn in ah bang tha la khawm thei ding i hiam cih leh, tuni in ah sanggam aw, na nuntakna sungah nang le nang na ki-et ciangin mite bangin pil lo siam lo, mite bangin bangmah thei kisa lo, ahih kei leh mite bangin na mel na san pia lo, mite bangin na tun na ban in pia lo dinmun ah nang le nang na ki-et ciangin ah na lungkia kha thei mai ding hi. Tuate peuhmah i lungkiat nang hi lo hi. Ahih kei leh zong na khat peuhpeuh nasep na bawl ciangin ah mite in thupi hong sa kei kha leh, mite in hong pakta kei kha leh cih bangin ah thanem lak lo in ah nang maban pen nangmah in na khuat ciangin ah nang a lawhcing pan ding na hih manin ah mite tungah kinga kei in, mite en kha kei in, mite thupi sak loh ding khawng awlmawh kei inla, nang le nang hanciam toto lel in. Mite awlmawh lo leng i maban kitun zo lo ding ahih manin mite awlmawh lo dah lel ni. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu mahmah zong a pianna khua na kisang zo lo a, a pianna khua mahmah zong na kinial lel hi. I nuntakna sungah zong thu hoih la hoih khat i gen ciang ahih kei leh na khat peuh i sep ciangin ah hoih a sam ding a, hoih a sa lo om lel ding hi. Tua ahih manin ah mihing leitung nuntakna sungah leitungah mi tampi om mah bangin ah lungsim a tuamtek, nuntakna a tuamtek ahih manin ah mite awlmawh luat ding hi peuhmah lo a, ei maban pen eimah in i khuat ding a thupi hi zaw hi. I nuntakna sungah tua banga i kalsuan theih kei leh pen na khat peuhpeuh kisem ngam lo, kibawl ngam lo ding a, kigualzo, kilawhcing thei lo ding hi. Tua ahih manin ah i nuntakna pen ei le ei mah hanciam to in ah midangte i hong ko ding, midangte i hong nial ding ahih kei leh midangte i thupi hong sak lo dingte tungah kinga kei zaw ni. Kei bang Pasian hehpihna tawh 2011 panin ah Facebook zangin ah Pasian in ah hong phawksak thu, ka lungsim ah hong piak thute khatvei tak ciangin ah ciamteh zel in ah zan kim zan khang khawng a, zan kim zan khang khawng a ka phawkte nangawn khatveivei thawhtha bang dah ihmut suak pipi khawng a ka lungsim ah hong suak vat cih khawngte nangawn ciamteh to tantan in ah cih bangin ah ka hih toto tuni ciang dong Pasian in ah hong tonpih in ah tua sungah thupi hong sam ding, thupi hong sa lo zong om ding a, tua teng tua bang thute gengen hang ci a hong huiphan nuam zong mi tampi tak om ding, huiphan theih nading zong tampi tak om kha manteh. Ahi zongin tuate tungah kinga loin kei ka paidan a kei ka paisuak pen kei tuni dong a tai zo Pasian hehpihna tawh Pasian thu le lai zongin ah thu hoih nono ahi zongin ah Pasian hong piak thute a suahkhia zo ka hihna pen bangmah midangte i thupi sak lohnate le midangte i konate, midangte i huiphannate ka awlmawh lo mana tuni ciang dong a tai zo hih bangin ah thu le la suah zo hi zaw ing cih pen kiphawk toto zaw ing. I nuntakna sungah mi kim in ah tua bangin ah i thanem theih nadingin ah mi tampi tak i kona, mi tampi tak i zahpihna zong kituak kha ding hi. A tua ci hang a tua cipi mah mi hi cih bangin ah kona le langpanna tuamtuam zong kha ding hi. Tuate awlmawh lo in ah nangma ban nangmah in khuatin kalsuan toto leteh nangmah i met nading hi zaw hi ci-in ah tuni-in a kigen nuam i hi hi. Hanciam leng a piang lah ding om lo hi. Ahi zongin i phawk ding khat ah Pasian kihel lo hanciamna pen a mawkna suak thei ahih manin ah i hanciamna sungah Pasian mah bulphuh in ah kalsuan in ah hanciam ni. Tua ahih manin ah mipil mihau misiam milian pipite zong amau a neuno pan mah a gentheihna haksatna le a neh chet khat ciat mah nei a, a na lawhcing to, a na lungkia lo mite ahih manun ah tuni nuntakna sungah eite in zong hih bang mite etteh in ah kim le pam ah mite thupisak, thupisak lohte, mite i langpan, mite i thupi bawl cihte gayuhsai masa lo in ah ei le ei i lampi ah tangtakin pai in mainawt peuh leng gualzawhna mun i tun hun hong om vehveh ding hi ci-in ah hih thu tungtawn in ah kigen nuam i hi hi. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen.